All the Nigerian female Afrobeat artists are boring. Na who dey yarn this one? Na Teni dey yarn this one. Tems and Ayra Starr no fit see theirself, dey tell theirself say your papa, your papa, papa. Savage dey tell Tiwa say, Ama. She dey talk this one, dey call on Tiwa Savage, Yemi Alade, Tems and Ayra Starr and some other female Afrobeat artists wey dey for Nigeria. She dey talk say, all of us, from A to Z, we are so boring. We no dey make things happen for this industry, just like the other side of the country. Say I don talk am before, and I go talk am again. This female industry, e too boring. E too boring. Because tell me why Tems and Ayra Starr no fit see theirself, dey tell theirself say your papa, your papa, papa. Tell me why. Tell me why I no fit dey see Tiwa Savage dey tell Tiwa say, Ama, ló ṣe wey dey sing ball. You no see wetin dey happen for that side. Everybody just wan dey do love and harmony, love and harmony. Sometimes, man see that kind, man see that kind Yemi Alade, man give Yemi Alade headbutt. Go! Make we see ourselves for outside. Make all this thing, make we spice this thing up, and we go still collaborate. That one no say make we no still collaborate, but we go still give them Saint Obi. Make we dey give them Saint Obi for this music game. I dey tell you, make we dey give them Dramendra. Our shefin fún wọn, make we. I no dey see wetin dey happen for that side. Only me just dey here now. Wey be say, I hear all the people wey dey ask me say, Teni, why you no collect bouncer for London? Bouncer wey I wan collect, wey dem tell me say na 500 pounds. 500 pounds per day. You know how much be 500 pounds today na 2,090 naira. Times am. Na 1 million be that. Which kind work we dey do wey you wan dey bouncer me for 1 million naira a day? How many days you think say I wan spend for here? Even if I give my aunty that money go, Aunty Kehinde, Aunty Kehinde go, she go turn me. Come say make I dey give bouncer for London 500 pounds. Make e no protect me. Na God be my protector. Make e no protect me. Make e no protect me. Na must be even gan. Make I be down, make I even get Dangote money. I no fit pay bouncer 500 pounds. Ah, ah, ṣé na me be Osama bin Laden wey dem dey find? Na God bá máa ṣọ́ mi lọ. The Lord is my shepherd. God don tell me say na him be my shepherd. No shepherd fit shepherd me pass God. No worry, make una no worry. Make una, I no dey pay 500 pound per day for any goddamn bouncer. Èmi gan, I go, like this now, I dey go gym. Me sef, I wan go dey gym. Èmi gan fẹ́ máa gbé gẹ̀ báyìí. Mo fẹ́ máa gbé gẹ̀ báyìí. Later now, they go come say I go do surgery. They go say I do Ozempic. They go say I drink this one, I do that one, I comot this one. I dey exercise now. I dey exercise. I dey show una say na exercise. E no easy. E no easy. Feel free to like, share, and comment your mind on top every of our stories. And most important, make you hit the subscribe button today for more tori.